pab tiv tam thiab ho los pab kom like, subscribe rau kuv zoo no thiab mog, kom kuv ho muaj siab los hloov tsim kho. Tom ntej no yuav ua kom zoo tshaj no. Yog cov dej dawb no peb hnab thiab ib pw ib hmos hauv ib 11 lab tau. Koom rau txim, tsis hnub dag ua lwm txiv ntej los ntshe noj tej neeg tub muaj. Li ntawd mas tab sis tsuav yog hais tias yog yus ua tas ces zoo lawm ces ok xwb mas. Ua tas zoo lawm no ces ua ua, ua li cas los tsuav yus tus neeg zoo xwb. No peb tuaj saib yij Yij na, tuaj saib yij Yij rau hmoov na, hnub no yij Yij maj maj yij Yij xyoo hmoov na. Yuav tau ua rau kom yus tau zoo nyob. Koj tseem tsis, yam no koj tseem tsis ntseeg los koj tseem tsis mus los koj muab nyiaj rau cov yawm yij hlob pem lawv ua pem ces. Hnub no peb tuaj txog nram yij Yij na, hnub no peb tuaj saib yij Yij na hnub no. Ub, yij Yij mob mob yij Yij ncuag tas li ub, tsev no. Lub yij Yij kawg tsis pom qab ua cas li lawm tsev no. Nws twb yog koj sab taw no xwb, tes no twb tsis o li. Peb sawv daws saib yij Yij nram hmoov na. Nws nkaus no ib zaug mas txhab tau cov no ob peb lub los, ces muaj li cov qhov no txhav, txhav ces tsis los ces txhav tau rau tau, sab no los pom sab no, sab no ces txhab no sab no. Ib zaug no kuv noj laib me ntsis, me ntsis mov kuv dim dua thiab os. Laib me ntsis thiab. Noj kuv dim noj mov. Tsis ntuav. Kuv tuav thiab, kuv noj kuv tuav. Ces mas ib hnub peb ib zaug xwb. Kuv twb mus kwv ub kwv no mas. Kuv twb mus ces mus pem tej teb mus pem tej roob. Tas li lawm, yij ncuag heev lawm no. Muaj ib hlis no. Kuv mas kuv tsis cav na, kuv pom mus ub mus no mus.